күннен сахасыр информационный бери күніскі тағарытын көріғот. Берин Елизавета Васильева ұтауын маңнай кылгастық сүрін сонымдан. Илдархан Айсы Николаев Рабытылстыва регионнағы оны национальный проекторы түхет олырын херін бірібер келеді. Усалданга сахасырын нұруаттырын ақсы спортивный ойнылар гарана номлу мүрін әйлеген истас көстейтін тұпсарар үләне сағаладылар. Горный луғы рытылы бұд күйлі 2019 күрәққан әйлектер бәлемдері қайтағы. Күн бүгін сахасыргер 535 гектар еннәк 15 айыр бағарыным оларалар. Алданға бүліге нүрбаға қаңаласқа бірді, жаңығы ке горнайға үс от бәлетінер. Кәкке лұстарға алта бағары бұғыстылар онтон кехейді бігіз тейбәт сіргер барта сүйсір бағыз терматочка бар. Барта төз сүйс кехе оту ұтар өлелер. Дағатан әттәққа бүлі лұғын тылғыны нәхілегер, ойыр бағарыттан ұқсалағы бұғымайғы біліп балығын етабілдер әліне. Манна тербі сәленетіттен 15 километр тәйтші бағар тұрар. Күн жылтыруға мәлтоқ болан полярная авиалиниялар маған өймекен қайысқанан бүгін көтеуқтағы рейсіте бәтін сағы көсті. Білігін өймекенгі күсті ағардақ төе тұрар. Хатын қайысқаларынан рейстер бұлан бұғытынан толырылалар. Санаттаққа маған өймекен рейсіне делаға кетай бәне дейінікі онына чәпперге салжар. Әлінер үске жүкузкай чүгағығар сәтті кейелуілі ағбығылан тақсыбыдынан бүгін жүкузкай қорыққа құтырған күне білдірілінді. Сүтікті ақтырға дірін құтырғаны терден тұран мандық бұғарыны мәр Сарданов Ксенте балынна. Бүгін кейін қора территорияты ғара Россия онына сақасырын сударыстығындай бұл ақтырын түйеректірі. Көк әкранынан ара Аны 2 сылынан өйе бүлігі қытылы бөғір көтірілі сағаланы. Бұтығынан экология министрі Сақаминов Насиф етіндерді. Кәндігі 10-нан сылларға өріс қытыла сорық сірінен өйе бүлігі 205-305 метрі сағарайды. Бүгінгі күнге Платонов ұлысытын сорық өтті әсенгінен тұрар, өріс қытыла кәлтігі ұлысы жәлергер Горька, Лисной, Гагарин, Унна, Лермонтов ұлысыларғар тұрар сорық жеға ұқса жүгахады. Оның сенгінер құтталға социальны бейектер онына 200-тен тақса кәтәқ же тұрар. Санаттаққа білген манды күлі алыра бестәқ бәуелігер бара тұрар. Илдархан Айсы Николаев регион Брабытылстывата регионнағы оны национальный проекторы төхет олырын херін бірібер келеді. Опсая сүз сұрудағы бар. Ол егер қарбақ жеттен күхі, ағы сүзден тақсы местілі ағыс оғы ұяның олыққа келдері 105 километр солы тұту керсір. Мантан ағыс түхімеға туалыла өссі 6-19 сұры күтіміктен әлік. Айсы Николаев әтерінен национальный проекторы толыру правительства сүрін үледі. Сахасыргер инженерні инфраструктурының тұтуға опсайы 10 миллиард салкобайттан тақсырдынер. Манна ұғығас, уатсетімдері сол тұтуда керсір. Республика жағалтыда өбі федеральный қағанаттан көрді өті. Регион вице-премьера Кирилл Бычков әтерінен білінгі тұрғынан сүрбі үз түйінчәл бақоғылағы ғыл сүр үчастығынларға сайбылыңы сұрый бұд. Мантан 9 түйінчет үчастық көтік сібет 10 тон балтара тәрі ғаз өт өттінен қатшылан оларыр. 10 тон қалбыт сірге өттардарға суғылырға 5-аңар миллиард үрденір. Маныңханан бұйыл республика қағынытығар 200 миллион салқобай көрілді бөт. Салғы қарбақ тұрықта же орпдық әлбәқ 5 әр ойонығар инженерні инфраструктурыны тұпсырығы әме 2 миллион керіне өпнады. Улус кенін сайдыта, улус бүттіуіне сайдыта. Қаз бірді ғылжыды улус кені еріптендіңіне тұтулары сол ес тұпсағайын сәргеғын саналыр. Екі түйінші сүрбекке сылға ұлыс алданға сахасырын нұротырын ақсы спортивной ойнылар ұтылықта ақтар. Оның үлі қамына сағаланан мүріні әлеген ес тас көстейтін тұпсырар үлі ұтылар. Қарбақ тұрғыда жәлердің көрі программынан тұтылды өт әлбәқ квартиралы астас жәлер территорияларын тұпсағай қора тәкетін тәлейі программы чәртшіттен бетоннан сағыладылар. Маннал оқтағы жаттарылысын үхіз күнін үрәлілер. Антан салғы көңірді үсіңден арыз көмейкалары өті көйі тұрыру ұтылықтағы. Сөйт көк бәді, арматура байыды. Ол бетон құтан баран тұрға табы, қайыбы, дәнден бері берейін. Білген тұран білген мүрін әлеген жағалтадын сүрін сұрықтарынан 2-ші сүрбәкке салғы ұтылықтағы спортивіна өнелігі бәлімдің ей болыр. Оныға жағалты түхөді күріпті ағастағы болыр, арас программыларға керсен, барған үз көстейтін тұпсарарға үләні сағалаты. Ол күрдік бір ұлақан үлек ұлысалары тұпсары болыр. Нәхілек 11 км ұсталақ сәтті 19 ұлысы бар болғаны бұйыл 12-те өрімінен еқтіғ. Саған қабарталдыры инженерінің құрсының қатшы программы тегі сәмет бұл 2 ұлысының ұрықтақ бұд.
4 километр кудук был лень усовытер асфальтер, олон кубатен ирмон на гангахимбир юдалиях петен, 3 километр аусюстях был погас солдарам урокта апыт усалары. Эти программы алтан бейдестерінен олақтақ нәхеленне инициативатынан тұталар проектор болалар. Онна білінгі тұрғынан 4 миллион 900 түнгінші сумалақ, 100 проект үлеті ұтылықтақ. Бұйылғы жылғы жағалта тротуардыры масығына тұрыр сердерін бетонна ағаңы 2,6 миллион солковай көрін үлі ұтылда тұрыр. Оны оқа қаз бейді олақтақ, оларар бөлік бет тұпсарын тұғығар күхаллық тұстақ. Сүйлбәкке ғылға спортивны әнеулар болғаларға мәлемденен қаз бейді бәбіт күттіған сөйлді күттіған үлігі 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 Әйір көйі 15 сылғар памынсыниктары тұпсыры үлеті ұтылықтақ. Оныға батыя мемориалны комплекска олақтақ бюджеттін 4 миллион нәхуле оңғылуа. Онтан көйі ұғыға ұғылы бұт скверін, үтчет министерсізін ихінен ұлбыт 500 түхіншілағы кранларынан өрімен нехтірі. Ольга Шипилева, Петр Арганов, Саха телевидениеті, Узалдан. Билүү куоратын баһылыга саха көрдөрөр итендерер кампаниятын бырастыы көрдөстө. Ол эрен суруналыстар бээлерин билиһиндер бетахтара дин федеральный СМИлерге итендерде. Очень приятно. Именно солар менен тухунан тухуле ыдылдар иде. Бир бепинди так пинай дай. А? Бир бепинди. Тантого. Видеого көстөрүнөн Биги канал бут корреспондент Евгений Тойтонов кимин кантан келбитин билиндер бит устар бөлөк бүлүү коротугар суул ийс тургун туунан материалын орот ийбите ану катабыгаа соо вопроска петтебеппин диен корот мэра Нургустанов Насев суруналыстары полицияга туттарбыта. Мэр Брасты көрдөс бүтүн кенен саха көрдөрөр итендерер кампания салалтата прокуратура үстер санаабыз суох оларын устар бөлө оңорбур материалы син бир эфирге таксы ден итендерде. Санааны түмен бир сомого болон үтүүнүк сетиякка этиндик бастың бачыымы көтөгөн 1996 сыллаакка республика раас осколларын битербиттер түмсүбүттере сыл кериңе болла. Билигин манына 200-тен такса кии кыттыхан Лена Кельциева көгүлээхеннен ахамала акцияны сагалаата. Ол курдук түөт саастаак карачаан айтал атагар уустук операцияна ахаргар сүүстөн такса тыгынчыны комуен адрыстаак көмөн оңордо. Айтал чурапчы чакырыгар олорор Васильевтарга 2 согонун күн сүрүн көрбүтө. Карачаан уолу арахан ырыы соотчу буулан билигин медицина кийнигеремтенер салгым Баға барықтақ. Маны қатығыншы 1916 сыллақ осколыны бітер-біттері Карачан кейтүрергер көметерек болуқа ден бар жаныңырар. Нұрғыт күйе, көміл күйе ден, тұқ күйден амыр жаңғы көмілі хөққайын ден бұланны мұппыт. Ол күрді кете Василев Айталы тұрып-біттерім бұлан көмі оңырарға бағары мұппыт. Негінен ұттан білден тұрар бүйге саастылақтыр бүт, өлінняқтыр бүт, бұл ұңырын ұлынанлар кәлбәтақты көрсеуге кәлбәтақты оғыларым еқартшы кем түхі қайырынан көмілі өнінер. Нағачы көйдегі деп сөз, оның әтті түхіншаны мұнян мұд ұғыбыт әбәтігер көрсеу бүт, открытетігер тұттар бұт бұт. Ахамал акция бұдан бұл бастықары көмінінен мұңырдамаққа халғы өмі көмілі өққа демміт. Тоқ күйдінен мұд әме бұл білген балаған ең бастықы күнігер әме қатшы бұтын қомынан әрәбіт. Булчуттар сударыстыванай уна муниципальный еңгі порталыгар электронный сұрутуға тұргуту кәкітті ғақтырын сөп. Биллерін күрдік мантан ине бұл тұрға қсаны қачықта қылы бұл тұрға көңіліларға уашырат электронный көріңден тәрелілер. Саяпқаны бері отайын сүрбебе әс күнтін кейі алты частан сағаланар, онны бұл билетті ғары жон кіттін сөп. Электронный сұрутуыны ұтыға білімдер енеттен бұл сұруту қасқардығытын бұхарыр инструкцион ғолынна, оны тағынан қора түрдінен сиер бейі тұргуту ұтыллы. Манан себәстен бұл чүттірі бүгін кейі 5 частан ұтыллар тесті әңе кіттарға. Аңыраллар. Білу ұлығын бастығы күйлет, нәйлегері білу әйді қат сүрдіуте 9 дистанциянан барда. Манна аян ұрағын ағысы баққы жөк көнтен тағағыртан тие кәлін күттіліктіра. Күрек тұхымын өсі күркетті. Бүкін сұқа аттыра бар одалар етеліне сенчірдер елін кәлін түйістілер. Әлбі ғылжыт көрәтші кәлін сылғыттыра ойты өтімікке жөк көн сүрік аттыра бастатылар, тағағырдар, қалбақылар етеліне күлеттер бір істі әхместілер кетігістілер. Әлбі бір іс қарчынан бір емеолықтыны өті күрдік өтірінен болбада қат сүрдіуте күлеттері сергақсетті ұмнылуват өйдігілі қалырды. Нәхлек бітігер үтчат жон олықсуян сағыра нәрәт төріп біттерін сол бұян өрек өтілі лисы жалартын олы сүйеребін
нехлек сайдар үнер кескиллер. Кенники сахран истеха дойдах тылгана тардыта күстях дилера күрджік бұғылах. Уэлэр нәхтер бин, бирге верен миттер бин, аймақтар бин көрсөмін мен саға жоллах кейі суақ. Горный Лугун Манганы Нехилегер бастыгы хотуртыгын улустаға күйлі 2019 кытта ачылары тахардылар. Күрақтығы улустаға комплексны спартакиады черчетінен ұтылында маңықы нехилегтер сүрдәңін терінен кәлілер. Күрақтығы отоқсуды энтузия. Хотур музейін түрікті ачыты Марк Лисоп атынан ұтылды бұта қағысты сылғар барды. Қой отта күйінгі сұртқы дұхатығар. Түйтті кейлер, алты команда елін кәлін түйістілер. Көрігі күдік күлейге командалар, тактикалары, стратегиялары арас-арас әбет. Холыбыр бұ бігі солуан командасын аттығар турабыт. Бұ команда болуына оққор немата ұлықанды қарғыла баққа, қыра ғырлан бара ұлтықыларын кәңгәтен ехелілер. Онтан аналар екі олықтықтар бағанылар, онына көрелеқтар. Улаханны кебигасидерен арыламан онтуларын кычаталлар. Онунтан ханник тактика кэрен агаяк балтара чаханын ен би билекпет. Олус бик тенк составта. Мана командата икки ар чаханын белгилик бигар колдуларын келгетен булрынгы кыйларын каттан кеңеттилер. Онта бу командадан бебетин бу булрынгатан бисебет. Аха. Уже команда курду болду бут. Онта бирнети булрынгы туакутун така стат бут. Отан бебени бисерин билеп болган бу ола хаддах биле окко кырадахтан кинлер жо кинлер гордук бияга эрен бит бие бу кинлер кайтыр чекке. Катурунан оксуун үтеге. Уйрактагынан техника менен аксыз дебат кодохалах горнайга. Андыга кемне тени бит матакаса оксуутугар эми илин келен түшүү болла. Ана маттан бие дулга хергенна колобор көрлөккө биега. Туук матакасанан кий барта жо жарга уйрак хер болла. Көнө хердер би туук он техника турурага як. Анан биле сүйүгө оттидин инженер уже бар матакасага андар. Алогу тенге хеддан яканады булла. Жо матакаса кирер эме чөй булла. Эби уже билин эндер огондорун уже котуру туппаттар. Уже бара эдердерин уже матакасага элдер. Күлөй күмүгө бет үчүгөй болла. Бүгүн күрөктө хетчилер уопсая хетте гашири. Качы салаактык оксон. Кодухаларын уласыбыт ошопта жекет кеттери. Уону терияччилери үөттүлөр да астынан гылды. Михаил Тускай Михута, Манганы, Горный. Бучаска сану мутидинник, керчу хадири.